ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ما الاخوه الإخواص سلم جمع رحمني ورحمكم الله Di antara keindahan agama Islam Agama yang agung syariat Allah Azza wa Jal Adalah Islam menjunjung tinggi Hak-hak dan kewajiban antar sesama makhluk Di antara hak yang diagungkan, dimuliakan dalam Islam adalah hak tetangga Bahkan Allah menyebutkan di dalam Al-Quran Yang para ulama menyebutnya dalam sebuah surat Ada Ayat yang dinamakan Ayatul Hukuk Al ashr yaitu ayat hak-hak yang sepuluh disebutkan beberapa hak di antaranya adalah hak tetangga. Allah Taala berfirman: Wa abdullahi walatushiriku bi shay'a, wabil walid dan ihsana, wabil kurba, wal yatama, wal masakin, wal jaridil kurba, wal jaril junub kata Allah Subhanahu wa taala dan beribadahlah kepada Allah. Ini hak pertama hak Allah Azza wa Jalla. Beribadahlah kepada Allah wala tusyriku bi syai'a dan jangan menyekutukan dalam beribadah dengan suatu apapun. Jangan berbuat syirik dalam beribadah. Lalu Allah menyebutkan setelah hak Allah wabil walidayni ihsana dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Lalu Allah menyebut wabil qurba yang ketiga hak kerabat waliyatama walmasaakin hak anak-anak yatim dan hak orang-orang miskin yang perbaikilah berbuat baiklah kepada mereka lalu Allah menyebutkan waljari dilqurba waljari ljunub waljari dilqurba waljari ljunub kata Allah dan berbuat baiklah kepada kerabat kepada kerabat yang dia tetanggamu dan kepada tetangga yang dia orang yang bukan kerabat oleh kerana itu kata para ulama Tetangga itu ada tiga macam Yang pertama tetangga yang memiliki Tiga hak Sekaligus Itu pertama dia tetangga kita Dan dia beragama Islam Lalu kerabat kita Maka tetangga muslim dan kerabat Ini ada tiga hak yang harus ditunaikan Hak muslim Hak kerabat dan hak tetangga Yang kedua kata para ulama Hak tetangga ada yang memiliki Tetangga itu dua hak saja Tetangga yang memiliki dua hak, jadi yani dia adalah yang pertama seorang Muslim dan tetangga kita, jadi yani hak sebagai Islam sebagai Muslim dan yang kedua hak sebagai tetangga dan yang ketiga tetangga kita adalah tetangga yang hanya memiliki satu hak saja, yaitu tetangga kita yang beragama kafir. Maka tetangga ini pada zaman sekarang mencakup dia orang Islam, orang kafir, orang saleh, orang jahat sekalipun dia tetangga kita yang wajib kita untuk berbuat baik kepadanya. Sebagaimana Allah perintahkan dalam Al Quran. Bahkan Islam demikian menjunjung tinggi yang namanya tetangga. Di antaranya adalah berbuat baik kepada tetangga dijadikan oleh Islam sebagai bentuk kesempurnaan iman. Sebagai bentuk kesempurnaan iman Maka seorang muslim yang berbuat baik kepada tetangganya Menunjukkan kesempurnaan imannya Banyak hadis-hadis kata Nabi SAW Yang dikaitkan berbuat baik kepada tetangga dengan keimanan Man kana yu'minu billahi wal akhir Fa al yukrim jaruhu Dalam lafal fa yukrim Berang siapa yang beriman kepada hari akhir Dikaitkan dengan iman Kata Nabi maka berbuat baiklah, muliakanlah tetangganya. Demikian pula kata Nabi, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah berbuat baik kepada tetangganya. Dalam hadis yang lain lagi berkaitan dengan iman Dilarang mengganggu menyakiti tetangganya Dan Nabi kaitkan pula dengan iman Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka janganlah dia mengganggu tetangganya. Bahkan para jemaah sekalian dalam sebuah hadis Nabi menyebutkan sampai bersumpah tiga kali Nabi menyebutkan wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. kata Nabi. Demi Allah dia tidak sempurna imannya. Bukan tidak beriman ya Tidak kafir tidak Tapi tidak sempurna imannya Demi Allah tidak sempurna dia imannya Demi Allah tidak sempurna dia imannya Maka para sahabat bertanya Ya Rasulullah Wa man ya Rasulullah Siapa yang mereka tidak sempurna imannya ya Rasulullah Kata Nabi Al-Jaru Al-Jaru Yaitu tetangga layak manjaruhu bawa'iqah Itu tetangga yang dia menyakiti tetangga yang lain merasa tidak aman dari gangguannya. Ini setiap muslim yang mengganggu tetangganya menyakiti, mengganggu banyak macam bentuknya para jemaah. Mengganggu dengan misalnya bahkan yang sering banyak dilakukan sesama muslim mengganggu tetangganya. Mengganggu dengan suara-suara yang gaduh. Hata walaupun kita nyetel bahkan mengaji Al-Qur'an ngaji Quran banter-banter pakai speaker ganggu tetangga kita yang sakit hatta walaupun yang terganggu orang kafir tetangganya yang kafir sekalipun kata Nabi la yu'min tidak beriman dia tidak sempurna imannya jadi mengganggu tetangga banyak macamnya banyak bentuknya gangguan biasanya mengganggu istirahatnya ya maka perintah-perintah berbuat baik kepada tetangga dikaitkan dengan keimanan bahkan para jemaah sekalian Nabi mengatakan terkait kedudukan tingginya derajat tetangga di dalam Islam. Kata Nabi, orang yang mendapatkan kecintaan Allah disebutkan dalam hadis ada tiga golongan. Lalu Nabi memerintahkan kepada orang tersebut untuk bersabar dari gangguan tetangga. Kata Nabi SAW, Yuhi salafatun yuhibuhumullah ada tiga golongan yang dicintai oleh Allah. Salah satunya kata Nabi, ar-rajul yakunu lahul jar. Itu ada orang yang punya tetangga yu'dhihi dan tetangga itu mengganggunya. Lalu fayasbiru ala adahu, lalu dia bersabar atas gangguannya. Maka Islam melarang mengganggu tetangga. Namun saat tetangga mengganggu kita yang beriman diperintahkan untuk bersabar atas gangguan tetangga. Maka di antara hak tetangga para ulama menyebutkan ada tiga hak yang harus kita tunaikan. Yang pertama al ihsanu ilaihim, yaitu berbuat baik kepada tetangga. Sebagaimana hadis-hadis tadi banyak. Bahkan dalam hadis yang lain kata Nabi ittaqil maharim takun a'budan nas. Jauhilah takutlah kalian dengan halal yang diharamkan jauhi. Kalau jika demikian kau akan menjadi hamba-hamba Allah yang sejati. Ini orang yang menjauhi dosa maksiat di hakikat hamba-hamba Allah yang sejati. Wardo bima qasamallahu lak. Yang kedua, ridho terhadap pemberian Allah, pembagian Allah. Ini kalau sudah ridho maka takun agnan nas. Engkau akan menjadi orang yang merasa paling kaya sebum, sedunia. Kalau merasa sudah cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah. Ini sifat hakikat kona'ah para jemaah. Lalu yang ketiga kata Nabi, wa ahsin ila jarika. Berbuat baiklah kepada tetanggamu, takun mukminan. Engkau akan menjadi seorang mukmin yang sejati. Maka para jemaah sekalian, orang beriman bukan hanya baik hubungannya dengan Allah, tapi hakikat orang beriman, orang yang saleh, hakikatnya adalah ma yakumu bihin nas. Orang-orang yang menunaikan kebaikan kepada manusia, jadi yang pertama Berbuat baiklah kepada tetangga Dan banyak bentuk berbuat baik Di antara contoh yang digambarkan dalam Islam Di antaranya Pernah Nabi SAW mewasiatkan Kepada Abu Dhar Kata Nabi Ya Abu Dhar Iza tabakhta marakah Subhanallah sampai sekecil ini Namun demikian besar Pahala di sisi Allah Wahai Abu Dhar Kalau kamu masak Masak sejenis sayur yang ada airnya fa'aksir ma'aha kalau kamu membuat soto misalnya atau yang semisal yang ada airnya masakan, maka perbanyak airnya subhanallah perbanyak airnya untuk apa? wa ta'ahad jironak perhatikan tetanggamu, kirim makanan subhanallah hatta walaupun kafir jamaah Aisyah pernah bertanya kepada Rasulullah SAW ya Rasulullah inna li jaratain Wahai Rasul saya ini punya dua tetangga Lalu saya mau ngirim makanan Kata Aisyah Fa'ila ayihima uhdiya Maka saya ngirim hadiah, ngirim makanan kepada siapa? Dua tetangga ini Sementara cuma satu yang bisa kita berikan kepada tetangga tersebut Maka apa kata Nabi SAW? Ila akrabihima baban min, Ila akrabihima min kibaban. Kata Nabi Berikanlah kepada yang paling dekat dekat pintu rumahnya dengan pintu rumahmu. Walaupun kafir. Karena dia paling dekat pintu rumahnya dengan pintu rumah kita. Maka dia yang berhak untuk mendapatkan hadiah tersebut. Maka ini bentuk al-ihsan ilal jiran. Sebagai hak yang wajib kita menunaikannya. Kemudian yang kedua para jamaah. Adalah. La tuzi jiranaka abadan. Jangan pernah kita menyakiti tetangga selamanya. Sebagaimana tadi dikatakan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jiranaka. Siapa yang beriman kepada Allah hari akhir dikaitkan dengan iman maka jangan mengganggu tetangganya dengan berbagai macam bentuk gangguan. Maka ini di antara hak yang wajib kita tunaikan tanpa melihat siapa tetangga kita itu apakah muslim kafir semua tidak boleh diganggu. Dan ini betul apa kata Allah dalam Al-Qur'an? Hatta walaupun orang kafir. Allah mengatakan Layan hukum Allah tidak melarang kalian layan kepada Allah anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yuhrijukum min diyarikum antaburuhum wa tuqsit Allah tidak melarang kalian untuk kalian berbuat baik berbuat adil kepada orang kafir selama dia tidak memerangi kalian selama tidak mengusir kalian berbuat adil berbuat baik kepada kafir Allah tidak larang apalagi kepada tetangga kita para jamaah Maka dalam sebuah hadis pun digambarkan tentang dosa kepada tetangga berbuat jahat kepada tetangga lebih berat daripada berbuat dosa kepada orang lain yang jauh yang bukan tetangga. Berzina dengan perempuan Sepuluh orang perempuan berzina lebih ringan Daripada berzina dengan satu orang perempuan tapi tetanggamu Ini luar biasa menunjukkan yang wajib dijaga hak-hak tetangga Para ulama berbeda pendapat tentang tetangga para Di antaranya sebagian mereka mengatakan arbauna daron min kullin naihatin. Yang di tetangga itu adalah yang rumahnya sekitar 40 dari beberapa sisi dari depan, kiri, kanan, belakang. Sebagian lagi berpendapat batasannya bukan 40 rumah, tapi batasannya adalah kullu man sami'a nida fa huwa Setiap orang yang mendengar dikumandangkannya azan maka itulah tetanggamu. Jadi setiap orang yang satu jamaah di masjid maka itulah tetanggamu. Anak terlepas perselisihan para ulama yang penting sebagian mengatakan dikembalikan kepada uruf. Yani kalau masyarakat menyebut ini tetangga maka itulah hukum tetangga. Ya. Jadi bukan batasannya batas tanah, wilayah daerah, batas desa tidak. Walaupun bisa jadi dengan dibatasi sungai, dia kalau menurut catatan beda RW. Tapi karena dia hanya jarak dekat saja maka dia tetap tetangga kita para jamaah. Karena Ibn Hajar menyebutkan merojikan adalah tetangga itu batasannya 40 rumah dari arah depan, 40 rumah arah belakang, 40 rumah kiri kita dan 40 rumah di sebelah kanan kita. Aku lu kuli walakum muslimin mikuli dhamba fastagfiruhu innahu wal rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. <applause> كما يحب ربنا ويرضه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اما بعد. هديرين سنة المجمع رحمني ورحمكم الله لان ترى حق yang ketiga adalah kita wajib untuk bersabar ketika mendapatkan gangguan tetangga. Sebagaimana tadi dikatakan dalam hadis bahwa ada orang yang mendapatkan kecintaan Allah yaitu arajul yakun lahul jar wa Itu ada orang yang memiliki tetangga dan dia disakiti. Tetangga itu menyakitinya. Fayas biru ala adahu, namun dia sabar atas gangguannya maka mereka orang-orang akan -orang mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah keadilan Islam para jemaah. Ketika kita diperintah berbuat baik kepada tangga kita, lalu kita diperintah pula bersabar ketika mendapat gangguan. Sebagaimana kita diperintah mentaati para pemimpin kita, walaupun pemimpin dolim, pemimpin jahat sekalipun, kita diperintah mentaati mereka dan kita diperintah pula bersabar ketika kita didolimi oleh pemimpin tersebut. Inilah menunjukkan keagungan kemuliaan agama Islam, syariat Islam ini. Lalu ada lagi sebuah hadis pada jamaah bahawa tetangga itu dijadikan tolak ukur. Ada sebuah pertanyaan kepada Rasulullah SAW dari salah seorang sahabat. Ya Rasulullah, saya ini disebut orang baik atau orang yang tidak baik itu Bagaimana? Maka Nabi mengatakan tolak ukurnya di antara yang kata Nabi adalah kaifa jiranuka lak. Ya yani kata Nabi bagaimana perkataan tetanggamu kepadamu. Idza yaquluna ahsanta laqad ahsanta. Kalau tetanggamu mengatakan kamu telah baik, kamu orang baik, tetangga kita mengatakan kita orang baik, maka kata Nabi berarti kamu memang orang baik. Maka ini menjadikan apa berjama tolak ukur kita Maka mari kita menisropeksi diri kita Apakah sudah kita betul-betul demikian yang dikatakan tetangga kita Bagaimana perhatian kita Bahkan Nabi sampai mengatakan tidak beriman Ma'ama Nabi tidak beriman kepada aku Siapa dia? Dia orang yang kenyang Namun tetangganya tahu kelaparan dan dia diam tidak membantu Sementara dia mampu untuk membantu sampai demikian jadi dihatikan beriman kata Nabi ketika dia tidur dalam keadaan kenyang sementara dia tahu tetangganya lapar dan dia tidak membantunya maka diantar hak yang harus kita tunaikan dalam Mari kita berbuat ihsan dengan berbagai bentuknya menolongnya membantunya saling menjaganya saling menasihatinya tidak peduli muslim ataupun kafir lebih-lebih muslim lebih-lebih kerabat kita harus kita tunaikan semuanya demikian semoga apa yang singkat ini bermanfaat Dan semoga Allah memberikan kepada kita kekuatan, keistiqomah untuk kita bisa mengamalkan syariat Islam yang demikian indah dan agungnya ini. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ardal khulafa rasidin Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa anam ma'ahum bimannika wa karamika ya Allah. أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة